Theona. Zori mango do sapia mene bodiwa. Ndene ndo nanga tsindu zori mango go sapia. Chon. Ndo nanga ndo mango luzi. Ndo nanga ndo wa misala osadziwa. Ah, okay. Diwe, umene zoti umati chibwezi ndi girlfriend wako jatha mateso ifanya udi chibwezi mani. Ifanya yo zibwezi za ndesi zili bado. Zate fayani. Anandika kusitela sio manabanga no hide and trust. Anabanga hide and trust. Maona ndeke uri ngumanya bi. Simwana omene. Sijibongo jimene. Ayizikumu. Emia. Magari magari fani mwanakizana. Basi naye boji bongweru antu ena ndanyi bongweru yeye status basi no umesa ngoti status aona ndantu ena uona weka zona sorry ase tuyankula tangwana Emia mfuna kufuta kwa fuso ya fusana kodi muntu mazoa bwanji kuti wewe ulindi mimba Tumina uwe watenga mimba wewe. Deno ulindi mimba deo mazoba anje kuti mimba ya sense nidi. Mazoba. Umafuna zakuja okay anthu ena zakuja zomwe amazikonda sanatenge mimba amayamba no osazikonda. Ena sadziwa zora ndi mimba basi amango basi ena sadziwa and ena aso amasanza muntu masanza amasanza ndeno ukakazodi mwina mimba ije ulinayo dizenze nidi ndeno mimba ijofuna no ijoge kuti kundifuse foya Ntafuze inabi sipangana uza kueleza koso ningona nzako ujada renga nzako ujada sada renga mimba ada renga mimba nzako ujada neo sinjingara nzako ule okay Theona usanza bwana. Bwanji mundu satanda. Mtasate. Mundu satanda wewe. Dusanda. Uko tonda kwa dusanda. Tusanze. Ngokufusa ro. Kulako sanza wotusanza. Hello? Iwe magi mawa ndiperekeze ndingayo mimba ijatu ma. Iwe manga ndikalipira manga kangombe wewe ndechita mia chisangala kuti ndi mimba wewe pacharu ndi ndani waka pachandi tamia rukisarana tamia wewe ama funa kuti nayo basi koma ziziteka tifodi nayo kadotsa mimba yo mawa ndipire ndikadotsa. Bye. Hello? Iwe eti sister wanga Theona ndi mimba iti. Iwe ndikuza ndi mimba. Maya sana wauze. Iya se ababa ndi ndumvira chisono avu ndi wodziwa kale kuti maya ndovuta apa. Ningodikira kulanga wauza basa angu akuza okama yanga ofa ase. Iya ababa ndi akuza umenya. Akuza umuthamangitsa apa. Okay ningozisiya apa ngafind out okama yanga. Bye. You are good. That was in a go net.
Ndawi zino muntu kugona ndawi zino. Muntu wankazi. Ama mubwerako. Yotamia upite ku kitchen uko kwateke mabotolo a Fanta. Mayempute botolo. Ubitse kuona pamate pa shop ya maujeni ya matowera. Awutika ndabwereka ku mabotolo afuna akaudeli kayo. Temutenge mukanike mabotolo. Ubitse kuona. Okay. Muntu wankazi ndawi zino kugona muntu wankazi. Panyani zinthu zanga zonse nyumba muno mupanye. Pitilizani panyani. Panyani. Papa nani ngozi iri kwa mandu. Mufuna chiti chose mupanye nyumba muno. Ama ina mission yana miyari mbuizo nyumba muno. Afuna zinthu zonse za nyumba muno zonse yapanye da miyo nuyo. Chiti chose cha nyumba muno apanye nuyo. Gari za panye nyumba iso maye nuyo. Mission yake yodi ya kupanya ni zinthu ya. Ama inali ngozi iri kwa sina chitire dala ri kwa mandu. Debro kitchen ndane. Manja manga sumule moreleraso. Ndai wesu motuzoti manja akongorera kuti kugule zinthu. Hule chitiru. Chitiru ndaine? Kaina makuri ndaina ndanina ndikaina ndanina. Ine chitiru? Ase. Ama Theona ndi mimba. Mwana nokandi mimba ne Remia. Ini ama mwana anekupedi mimba na ya umboni uligu. Pode majamango abuleta umboni. Okay. Imandika denga umboni. Bwera. Phone ndi muone zomwe mwana wa mapanga. So tinene. Iwe ufuneka mama ndibiruji bara ndikayotse mimba yidu. Ne aisi ndifune wima yanga mbi. Nyumba mwanga muno. Sibuni ya nyumba. Wako bata ndani mimba. Nende chungamedi. Mimba yo dendi nayo kwa mimba yo ya bwera ngati menena abwera ya Amayi Maria. Mukumbukira ujeni Mulungu anatumiza ujeni anatumiza angelo ndi apite kukampatsa mimba ujeni Maria. Eda kuti Maria anabulika mwana Yesu nani. Inezo mimba kumeniwa mamuda kaona menena roda nozule nauda kudabwera angelo akuti niyo ndikande mimba neyo. Nani? Ineyo chonena chagwira nkati. Tonena chakwira nkati. Ineyo ngati ndikulota chonde ndidzutseni ku maloto. Ndidzutseni ineyo ndidzuke. Mimba oitenga kuti. Yemwe akupatsa mimba ni ndani? Minali mistake. Wakupatsa mimba ndani? Yemwe akupatsa mimba ni ndani nyumba muno? Theona ndikupulitsa. Theona. Ndipatse mimba ndi Yohane. Yohana iwakutiko. Amagwira ntchito Yohane. Oh, Yohane mwana wa Musa. Amayo ine. Nyamata imwe kupatsa mimba. Chigawenga chimuntu choti kodi muti nchani ineyo. Guys, it's Samia Ja. Thank you so much for watching the video. Okay, nde inewede ababa ndufuna ndimve maganizo anu. Okay, imagine mwana orenga mimba ndi mwana yo ali pa skulu, mimba yonso ndiya nyamata yemwe yali pa skulu, nyamata yonso dina yeso amadalira makolo ake ndi mwana ntsikana ndithu warenga mimba. Inuyo imagine inuyo ndinu Mata Miet, imagine inuyo ndinu Theona.
mukoza kulolera kuti mwana wanu achotse mimba kapena mimba waisiye. So what is your opinion? What would you do? Just imagine you ndinu mara mia ndinu Theona nde Theona wapanga izizi kwa inuyo ukurenga ni mimba, not wakurenga ni mimba, warenga mimba as your child mukoza udani. So I'll be reading your comments. Let me chizungu. You guys should comment and I'll be reading the comment section. Thank you guys. Thank you so much guys for watching, and